Kedamtang apor ahut Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along sangti kiphur ingtondet pen aphi sangti kipon longji aphan forest asai kam ahin pen isi aron atang pipon thusi sangti kiphur asai paklem pon thulo. Sangti kipon longji lake forest asai kam pen aron kipi ateng pen langdam pulote 10 cm ansi ihum atruck along thap pon longchotji. Lapen akele kethap ponlo pulote aron karkan pu hok ponsi nepdun chekpo. Bonta sangti kiphur amoholdar atum patoite si 10 cm pen abat an sangti arthang ponsi kepon chonghu bomlo. Bangso aphuthak ingnam raikom saikhi atum langtarli ponsi kedamtang Phre niphai 28 arni Central Range Manja keparlo Langmili sub beat asaipho atum kelang chari pado ponlo. Bangso ahut Langmili Forest in-charge Sardising Dera pen pachini pon ateng ke sangti kepon bom atum jongsi ihum agari phongni pen abat kepon lote aron ateng pen ingsai pon nangkokpo pusi ningje pon. Non ta ko-an ma bang overload pu ningje bom lo he. Ta neli ke dak ke, neli along pen ke lason abang ke ave. Are neli si overload lake papun dun la, papun dun laplo. Overload pu ta neli ke la fine hu ke monopoly than dun bo. Non anta. Te nangtum fine kangthan pon ko-an lo? Fine ke lake overload ahisap lo. Ante pini overload nangtum hum ko-an si long pon dak pen, Langmili along pen? Non an abang ke hum phli long ponlo. Hum phli. Ante non kevangji lang non son penap penapdik atum aphan nangli pini pachini son do ma labangso aphuthak? Mane vang bom long te lake ingthan dun bompo. Ako ihum agari ke lake batai hini, batai hini ke chance piplo. Ke batai thom lo pon lake direct lo pondetpo. Halatum. Lake seize po agari si. Netum ahin pen abang ke aron kipitang ateng pen akele asangti kepon pu abang ke chedondun thekthe. Lasi methang chethurdun phlut pensi atruck tin along kipundun asai sitame dengpon bom puta thanpon. Aphuthak nangli la sand moholdar mate la supplier atum aphan nangli kopi pachini kangtung do? Pachini kangtung abang ke neli ke la-anchot lo je overload ponlo ponlo latum ke la ingthan pon bom nangpo. Ako chance pilo, batai hini chance pilo. Batai thom pen longlo lake, batai thom ke lake upai avelo. Ante hala overload asin kebi ke nangtum nangkebi ma mate moholdar? Nelitum nangkebi kali. Lake bang hadak kona range pen bang nangbidunlo. Ata laso ateng nelitum ke accept sedetlo. Accept sedet. Accept se si lasi nelitum pundun bomlo. Bling than pon nangpo. Sir, nangli men chethan pon ma? Oh, neli men Sardising Dera. Dak ke PR pulo ne nangli abang ke? Neli abang dak IC lo. IC. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.